Phasalo nok ganani buphang sakao khachijak mankha khoroksa borokni mang kwthwi. Mung Poncho Tati, umor 60, patimung Khowai Purbo Gangki amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Haino hai tei kaisa uanama swngsa patimung. Kwdwkma jora romwi sak hamya wngwi tongmani bagwi sak sakno thwinani nangkha 60 umorni khoroksa chakra. Kebo bai walai suklai kwrwi. Borok kahamno tongmani hwnwi patimungno twiwi koktwmani bisingtwi amchaini lukurok sawi khwnarikha. এরকম না, কাজটা দরকার নাই। হ্যাঁ, কালকে রাত্রে বাড়ি থেকে বাইরেছে, বাড়ি থেকে বাইরে না করে আয়া ঘুমাইছে, ঘুমাইছে না, বাড়ি থেকে দরজা খুলতে কেউ কইতে পারছে। আয়া 3টা ঘন্টার সময় রাত্রে মারা গেছে, আমরা সকালবেলা আয়া পাইছি আর কি। আমরা তো ভাবছি মনে হয় গোবর টোবর টুকাইতে গেছে, তে আয়া দেখছি জিন্দা রয়েছে। তার নামটা কিতা? পঞ্চু তাঁতি। পরিবারে কোনো দরবার টরবার না, না, আছে? পরিবার কোনো অশান্তি নেই। মানে মানুষ হিসাবে তো খুব ভালো আছে। হ্যাঁ, মানুষ ভালা বলতে শরীরের ভিতরে রোগ আছে কি, রোগ যে যন্ত্রণা, যন্ত্রণা সহ্য করতে পারছে না। তাদের ছেলে মেয়ে কয়জন রে? একটা ছেলে, একটা মেয়ে। মেয়ে? মেয়ে বিয়া দিলাইছে, ছেলে বিয়া হয়েছে না। এটা কোন জায়গা এটা? এটা খোয়াই পূর্ব গণকি তাঁতিপাড়া। তো, সকালবেলা, মানে, ঝুলন্ত অবস্থা পাওয়া গেছে? ঝুলন্ত অবস্থায় আমরা পাইছি। পুলিশ আইছে? হ্যাঁ, পুলিশ আইছে। Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkheno amchaio thangwi sogwikha police. Aboni yagulo mang kwthwino postmortemni bagwi twlangjakha Khowai Hangkor sakhamnogo. A salni patimungno nugwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uanamung. Khowaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang.